Ikuti Bapak, ikuti semua. Ketika hati dijajah oleh keinginan dan kebencian, maka kejernihan akal akan tertumpulkan. Yang tadinya akal berpikir baik, sekarang akal dipakai akal-akalan. Itulah ketika akal itu terjajah. Mengapa orang jahiliyah itu mau seperti itu? Bukan karena mereka tidak tahu buatan mereka, tapi hati mereka telah terkumpulkan oleh yang namanya hubbud dunya, menggandrungi dunia, mencintai dunia secara berlebih sehingga menimbulkan ketumpulan. Sekarang terapinya bagaimana agar merdeka? Ikuti Bapak. Terapi untuk mengembalikan kembali fitrah manusia agar terlepas dari kungkungan penjajah, yaitu melalui membaca. Maka perintah Allah yang pertama kali dalam rangka pembebasan manusia dari kungkungan penjara duniawi adalah Iqra. Mengapa Al-Quranul Karim itu memerintahkan yang pertama adalah Iqra, bacalah olehmu? Jawabannya itu sebagai terapi bagi orang-orang yang hatinya terjajah agar membaca siapa dirinya, siapa penciptanya, dan siapa di sekelilingnya. Ikuti, supaya bisa membaca dirinya, penciptanya, dan siapapun yang ada di sekelilingnya. Jadi pada prinsipnya tauhid adalah kunci kemerdekaan. Meyakini kemahatunggalan Allah adalah kunci pembebasan. Tatkala orang mentalnya terjajah, maka bagaimanapun beratnya apa yang ada pasti akan terasa sengsaranya, sekalipun tidur di atas ranjang-ranjang kenikmatan. Tetapi kalau hatinya sudah merdeka, sudah terlepas dari belenggu nafsu, dengan adanya tauhid, maka sekalipun fisiknya disiksa, maka siksaan itu akan terasa nikmat. Seperti Bilal bin Rabah yang hatinya sudah merdeka dari perbudakan dengan ketauhidan, fisiknya disiksa tidak akan mengubah lafaz ahad, ahad, ahad. Dan itulah sesungguhnya kemerdekaan hakiki, ketika tertanam simbol-simbol ketauhidan di dalam hati kita. Bacakan la ilaha illallah. Silakan baca bersama-sama. Sekali lagi. Sekali lagi. Apa bedanya antara hubbun dan mahabbatun? Kita artikan hubbun itu cinta, mahabbatun itu cinta. Apa bedanya? Ya, jangan dipaksakan, jangan dipaksakan. Coba ikuti Bapak. Al-hubbu mailul qalbi ila syai'in bisyurutin al-mahabbatu mailul qalbi ila syai'in bila syurutin. Kalau hub itu cinta,
kecenderungan hati pada sesuatu, tapi kecenderungan itu karena ada kriteria-kriteria. Mengapa kamu mencintai dia? Oh, karena dia cantik, itu baru sampai level hubun. Tapi kalau mahabbah itu adalah kecenderungan hati pada sesuatu tanpa ada syarat. Apakah dia kasep, pinter, tepinter, dia itu cinta. Contoh mahabbah cintanya pangersa Pak Haji Asep Mulyana pada Kang Idam. Bade Kang Idamna pinter atanapi langkung pinter, insya Allah kecenderungan masih ada direntalkeun mobilna. Kakang Idam masih tah mahabbah. Sekarang pertanyaannya, apakah kamu mencintai agama sudah sampai pada level mahabbah? Seperti Robiah Al-Adawiyah, seperti orang-orang yang sudah luar biasa, ada nikmat ataupun ada musibah tetap menjadikan agama sebagai standar kehidupan. Itulah orang-orang hebat yang menjadikan nilai-nilai agama sebagai bagian tak terpisahkan dari kemerdekaan batinnya. Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam menghadirkan Islam itu untuk membebaskan manusia melalui peradaban ilmu. Apa namanya? Melalui peradaban ilmu. Apa namanya? Sekali lagi, melalui peradaban ilmu. Sampai ada hadis Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam riwayat Muslim. Ikuti Bapak. Bismillahirrahmanirrahim. Innallaha lam yab'atsni mu'annitan wala muta'annitan walakin ba'atsani mu'alliman muyassiran. Rawahu Muslim. Sesungguhnya Allah tidak mengutusku sebagai orang yang memaksa. Rasulullah mengatakan bahwa aku itu karakternya bukan mu'annid, bukan orang yang memaksa. Wala muta'annitan, dan bukan pula yang suka menjerumuskan. Walakin ba'asani, tapi Allah mengutusku mu'alliman. Silakan. Muyassiran. Mu'alliman muyassiran itu yang memberikan ilmu, mendidik, kemudian muyassiran memberikan kemudahan. Jadi orang yang dididik oleh Nabi itu merasa mudah dalam hidup setelah diajari oleh Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Itu luar biasa santri-santri Nabi itu. Ada diriwayatkan di antara santri Nabi yang sangat terkenal namanya Ibnu Zubair. Siapa namanya? Dalam sebuah riwayat dikatakan, ikuti Bismillahirrahmanirrahim. Ibnu Zubairi yatakallamu mi'ata lugotin. Sesungguhnya Ibnu Zubair itu beliau mampu berbicara dengan 100 bahasa. Beliau itu punya 100 pembantu, setiap pembantunya punya lugoh masing-masing. Beliau itu mampu menguasai 100 bahasa. Cung, santri nuka kuasai 1000 bahasa, 100 bahasa, 10 hiji setengah. Luar biasa menguasai satu bahasa. Yang duduknya masih itu Bapak tunjuk untuk ke depan. Mufrodat Bapak akan tanya. Coba sigap dulu semua. Coba semuanya sigap dulu.
Sudah siap? Coba dihitung sampai 3. Wahid yang masih kopiahnya kurang baik. Dihitung sampai 3. Yang duduknya sambil bersender. Sok. 1. Wahid. Tegap, tegap. Isnan. Yang masih bicara kita diam dulu. 3. Siap? Ista'dadtum jawab oleh kalian ista'dadna. Ista'dadtum. Ista'dadtum. Ya. Pertanyaan pertama. Bapak tunjuk yang paling coba sebelum yang paling kita semuanya dulu. Apa bahasa Arabnya? Siap? Kemerdekaan. Yang pertama tadi apa? Hurriyah. Apa yang pertama? Yang kedua? Apa yang pertama? Yang kedua? Istiqlal. Hurriyah dari hurun, hurun lawan dari raktun, ya. Jadi ada terlepas dari perbudakan, terlepas dari rasa sakit, itu hurriyah kecenderungan. So, silakan, siap. Ikuti Bapak ya. Innallaha lam yab'asni mu'annitan wala muta'annitan walakin ba'asani mu'alliman muyassiran. Dulu itu di zaman Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, di zaman siapa? Beliau itu mengajar di satu tempat namanya Suffah. Apa namanya? Suffah itu cikal bakal pesantren, ya. Suffah. Suffah itu satu tempat yang khusus. Awal nama diurang mas soronoi saurnanya, soronoi masjid, tempat di gigireun masjid, tempat kanggo belajar. Kapungkur aya santri Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam namina Abu Hurairah. Siapa nomor pertama? Dua. Sok sarang. 2. Handolah bin Amir. Ka'ab bin Malik. Seueur pisan santri Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam sae nuturkeun jumlahna santri Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam anu calik di Suffah aya 2 pendapat. Pendapat kahiji jumlahna 700. Pendapat kedua jumlahna 70. Jadi aya nu nyebatkeun 700, aya nu nyebatkeun sabaraha? 70. Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam para santri kahebatanana teh janten sangat menghargai perbedaan karakter santri. Sangat menghargai perbedaan karakter santri. Sehingga upami ditaros ayyul amali ahabu ilallah, amal naon anu pang dipikasenangna ku Allah, eta teh waleran Rasulullah SAW benten-benten
anu ieu mah as-sholatu ala waktiha, salat di awal waktos, ieu mah birrul waliden, sing sae ka ibu rama, ieu mah al jihad fisabilillah, tah benten-benten. Saur para ulama ieu teh kahebatan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, aya hiji kitab tentang manhaju Nabi fit tahdis wa tarbiyah, nyaeta kelebihan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam teh mangga sareng muraatu afhamis sahabati. Nah, iya kehebatan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam teh mantenanana tiasa leres-leres ngajaga, tiasa memelihara pemahaman-pemahaman sahabat, ngajaga perasaanana sareng bisa ngarahkeun, tiasa ngarahkeun. Mata kelamun sadesa ieu mah bagian teh bagian ngamankeun Kang Fajrul. Tah eta teh memang cocokna di dinya Kang Fajrul mah. Kang Hambali sakitu kekar luar biasa. Nah, didinya kekar pemikiranana, kekar ilmuna, cocok di keamanan gitu. Kekar pemikiran. Kan Kang Hambali mah tiap kali molotot kita sekalabur santri teh. Nah eta. Kekar. Nah eta luar biasa. Nuhun. Jadilah pokoknya mah pesantren menempatkan kalian para sadesa di beragam posisi sesungguhnya karena pesantren tahu karakter tipologi masing-masing. Itulah luar biasanya pesantren mendidik kita untuk khidmat di jalan yang benar. Hatur nuhun kasadayana. Sadesa luar biasa perjuangan anak. Panginten di kasepuhan apa ngersapa iming nugi kapalihanap. Wah tokoh-tokoh sadesa hidup kedah uningannya para santri. Sadesa teh hamba-hamba Allah yang sangat terpilih. Betul, tidak dari ribuan santri yang terseleksi oleh seleksi ilahi untuk bertahan di sini kan beliau-beliau. Maka kita doakan semoga para sadesa tetap sehat, tetap kuat, tetap bisa sabar menghadapi kita para santri yang kadang-kadang jauh lebih kurang dewasa menghadapi kenyataan. Wilujeng para sadesa tiasa ngabimbing mung teu kenging hilap we panginten tuangna kasadayana gitu. Luar biasanya pada waktu itu santri-santri Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam itu dididik betapa hebatnya. Salah satu yang perlu kita pahami para santri, pola supah ini pola yang luar biasa. Pendidikan berasrama itu menimbulkan karakter yang sangat hebat, yang sangat dipuji oleh Al-Quran. Ikuti ya, sifat-sifat santri Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Satu, berpola hidup sederhana. Dasarnya lafad lil fuqara. Matak para santri ayeuna tiasa hidup di kobong kalayan aya dina posisi anu sakobong teh seueur jalmi ngantri eta teh bekal anu hebat. Bekal anu hebat. Sehingga bekal anu hebat ieu nimbulkeun kahebatan dina sikap. Sapertos salah sawios lulusan sufah yang sangat hebat namanya Sa'id bin Amir. Saha namina? Ulangi saha namina? Sakaidi saha namina? Hoyong terang kisahna. Sa'id bin Amir mangga sadayana tingali ka payun anu tiasa repeh heula urang repeh heula. Siap? Anu nunutan gugahkeun, anu bobo gugahkeun. Tah, tok dietang ku bapak katilunya. Hiji, dua, tilu, heup. Istri tos aya teh suanten, pameget teh suanten taya siap? Oh, skupingkeun. Sa'id bin Amir.
Said bin Amir itu beliau lulusan ialah pangitan pendidikan pesantren Nabi anu membangun karakter al-fuqara. Fuqara bukan dalam pemahaman fuqara terhadap harta, tapi fuqara ilallah, rasa ketergantungan kepada Allah. Contoh, waktu itu Said bin Amir diangkat oleh Umar bin Khattab untuk mengurusi daerah Himes. Upami di urang mah Homsnya ayeuna mah aya begitu daerah Homs, Himes na Arab nama Himso. Waktu itu setelah diangkat jadi gubernur di daerah Himes, ya hebatna mental santri Nabi. Waktu itu beliau beserta keluarganya tinggal di Himes. Yang luar biasa, satu hari Umar bin Khattab itu meminta badan amil zakat di urang mah ka para amilin kadiekeun data orang pukoro di daerah Himes. Waktu itu dikumpulkanlah sebuah catatan yang bersejarah tentang orang-orang yang miskin di daerah Himes. Tiba-tiba waktu melihat catatan tersebut, Umar bin Khattab itu terkejut. Bahasanya ikuti, amirukum fakir, sing tarik, amirukum fakir, gubernur kalian orang fakir. Pada waktu itu langsung terkejut. Peristiwa ini membuat Umar bin Khattab terkejut batinnya. Pada waktu itu akhirnya Umar bin Khattab memberikan beberapa, ada yang mengatakan ribuan keping uang emas fi surrah. Fi surrah itu dalam sebuah kantong. Diberikanlah itu dalam sebuah kantong. Apa yang terjadi? Pas waktu diberikan pada Said bin Amir, kalau kalian jadi Said bin Amir, apa yang akan kalian katakan? Alhamdulillah. Waler kumaha waler teh? Sing tarik. Pada waktu itu apa yang terjadi? Said bin Amir mengatakan, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Silakan baca. Ka'annahu asobathu musibah. Seakan-akan musibah itu menimpa diri beliau. Tenang, tenang, tenang. Pada waktu itu istrinya Said bin Amir lari dari dapur mengatakan begini, hal tuwfiya, silakan baca. Amirul Mukminin. Apakah Amirul Mukminin ini telah wafat? Sehingga Bapak mengatakan innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Jawaban beliau silakan kita ikuti. A'zamu min dzalika dakhalat alayya dunya litubsida akhirati. Neng jauh lebih besar dari apa yang Neng katakan. Dunia telah masuk ke rumah kita untuk merusak akhirat kita. Artinya beliau mengurus Himes bukan karena ingin uang dan tidak bisa dihargai dengan uang. Aku berjuang itu karena Allah Subhanahu wa ta'ala. Niatku tidak bisa dibandingkan dengan sebongkah emas. Gimana kata istrinya? Ikuti Bapak. Takhallas minha. Kata kita nyahkan semua itu. Istrinya cing neng sadayana siap gitu ente. Si unggul
Cing lamun teh mah ieu ngagaduan artos 100 miliar cek neng teh piceun we Kang kersa teu. Cing lamun sodako 100.000 1000 sabaraha nu disodakokeun. Waler sadayana rek naros ageng mana pahala 100.000 jeung 1000 lamun disodakokeun waler hoyong ka surga, hoyong ka surga, hoyong seueur amal 50.000 mana nu dikasodakokeun nupang agengna pahala 50.000 1000 cing nupang agengna pahala sodako 50.000 sodako 1000 sodako 50.000 1000 50.000 nu dikaluarkeun 1050 ngacung tati asrama asalam teh 50.000 Pak ngan hoyong diangsulan anggernya ta eta lah kita sesuai keterbatasan orang lah do urang sakieu kamampuannya saurna kumaha tos kitu teh takhallas minha piceun atuh neng sok atuh Kang ku abdi dipikeun akhirna dinar-dinar eta teh ditauji dibagi-bagikeun cing rek naros Said bin Amir sae sing tarik sae tapi tetep aya nu teresepeun aya henteu aya matak aya redaksi sareng la yakhlu al insanu min wadudin yamdahu wa min aduwin yakdahu jalmi mah teu leupas tinu resep tinunya resep sareng nu keheul moyok akhirna aya nu demo ka Khalifah Umar bin Khattab ketika Umar bin Khattab ngainspeksi sidak di urang mah naros tah eta kumaha Said bin Amir sae mung anjeunanana teh gaduh 3 perkara anu bermasalah tah cek nu keheuleuan teh hoyong terang 3 perkara eta hiji upami ka kantor sok siang naon ka hiji kadua sok sareng kadua upami wengi teu tiasa nampi tamu katilu dina sasasi aya sadinten anu tara aya di kantor wah Umar bin Khattab teh nyauran tah kumaha Said kamana anjeun upami saur masyarakat sok beurang ka kantor jawabanana teh saur Said bin Amir Khalifah Amirul Mukminin abdi teh sadidinten kangge nganapkahan kulawarga teh ngadamel ajin adonan roti diical ka masyarakat jadi ari tadi mah kanggo nyejahterakeun masyarakat mah nuti Umar teh disejahterakeun dipasikeun ka masyarakat abdi mah mung sakadar nampi artos teh tina hasil usaha sorangan. 2 di mana anjeun lamun wengi tara tiasa dibuka pantona mangga sareng ini ja'altu an-nahara linnasi wa ja'altu al-laila lillahi azza wa jalla wengi mah dijantenkeun tempat siang mah kanggo abdi berinteraksi sareng masyarakat wengi mah dijantenkeun tempat kanggo abdi berinteraksi sareng Allah ta eta anu luar biasa lahir sinareng batin mudah-mudahan urang tiasa sapertos aranjeunana anu sukses sapertos kitu sampai Umar
luar biasa. Naros deui kamana sabulan anjeun sadinten tara pernah lebet ka kantor. Jawabanana kumaha hayong terang teu? Abdi mung gaduh acuk hiji sasasi sakali diseuseuh. Tah eta anu jadi prinsipna mangga sareng alhamdulillahi alladzi lam yukhayyib dzanni bika. Eta segala puji milik Allah yang tidak menyia-nyiakan sangkaanku padamu, kata Umar bin Khattab. Anu menarik para santri, sikap sapertos itu pada intina adalah sikap yang al-fuqara, yang merasa ketergantungan kepada Allah tapi tidak menafikan harus rapi. Karena kita pun berpakaian itu sakumaha anu sae periogi pisan ke kapayun sikap kapayun. Nah, jadi al-fuqara mah pola batin yang punya kecenderungan hati untuk bergantung kepada Allah Subhanahu wa taala melalui pola hidup. Kedua, sifat santri Nabi, alladzina uhsiru fi sabilillah. Intina mah yang fokus pada ketaatan di jalan Allah. Taeta fokusna karena ketaatan di jalan Allah. Katilu la yastati'una dorban fil ardi, membatasi pergaulan lah intina mah teu mampu angkat-angkatan di bumi teh, maksudna membatasi pergaulan. Hidup di pesantren dibatasi pergaulanana. Traskeun yasabuhumul jahiluna agniya aminat ta'afuf. Jalmi-jalmi anu teterang nyangki aranjeunana teh jalmi-jalmi anu bala leunghar lantaran ta'afuf gitu, sangat apik, sangat hati-hati, tidak memperlihatkan keprihatinan kepada makhluk. Hiji waktos Imam Asyadili, sana mina Imam Asyadili teh ulama ahli tasawuf. Anjeunana teh upami dina acara teh na pangaosan teh mani gining acukna sae. Aya jalmi anu tipengker santrina, punten ajengan teh saurna terkenal juhud. Nah geuning acukna mani sae, geuning acukna mani sae cenah kitu. Kumaha Imam Asyadili walaranana mangga sareng amma libasi payakulu lil goeri inni goniyun ankum pala tu'inuni wa amma libasukum payakulu lil ghairi inni pakirun ilaikum pa'inuni. Eta pakaian-pakaian kaula anjeunna terkenal gining acukna sae gitu. Saurna kieu, saur Imam Asyadili teh, pakaian-pakaian kuring eta teh bisa nyarios ka batur sok sanajan teu diucapkeun. Kumaha cariosanana? Hei jalmi-jalmi, kuring mah teu butuh ka aranjeun ta eta. Adapun aranjeun nu pakaianna jiga compang-camping atas nama juhud, pakaian anjeun nyarios ka batur, duh kuring teh jalma teu boga bantuan ta eta. Matak para santri juhud sanes dalam persoalan penampilan kudu compang-camping, tapi batin teu aya keterkaitan hati sareng urusan duniawi. Adapun acuk mah sing pantes we eta teh penghalang urang tina dipikarunya ku makhluk. Sok sing sarareungit ulah bararaunya. Sing pararantes jadi santri teh. Sim kuring bade manggil salah seorang santri ka payun sadesa ieu mah. Nu disebat namina panginten kapayun ka dieu gitu. Punten ka Pajaja lah, punten. Kang Jaja punten biasa kapayun. Kang Jaja punten. Ieu salah sawios guru urang sadaya. Sinarang panginten simkuring hoyong aya dialog sareng Kang Jaja punten. Salit. Kunci sukses Kang Jaja menjadi seorang
santri dewasa dan jadi pengajar ya. Oke, panginten sambil kapalih dianya. Salit panginten para santri. Pola pesantren ieu luar biasa. Sehingga pola supah ieu dilajengkeun dina zaman Muawiyah. Supah teh di zaman Muawiyah mah margi supah mah sangat suci lah karena ketika zaman Nabi, maka pola pendidikan ala pesantren teh namina di zaman Muawiyah mah, di zaman dinasti Umayyah mah namina Baihaqiyah. Naon namina? Sok ulangi. Di zaman Nabi naon namina? Supah. Naon namina? Ulangi, naon namina? Supah. Di zaman Nabi sareng para sahabat naon namina? Teras di zaman Muawiyah dilajengkeun aya namina teh pola nate namina Baihaqiyah. Naon namina? Baihaqiyah. Tah fase kadua namina Baihaqiyah. Fase katilu namina di zaman Abbasiyah mah namina pusat pendidikan teh namina Baitul Hikmah. Naon namina? Baitul Hikmah mah eta dilebetna kirang langkung aya 6.000 kitab. Hebatnya. Sok panginten Pak Jaja hatur nuhun sakedap Pak Jaja mangga diatur. Tok ieu. Guru urang sadaya ieu teh Pak Jaja. Mangga Pak Jaja. Pangkeun heula Pak Jaja. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nami abdi Jaja Nurjaman. Kawit di Sukasari, Desa Gunung Tandala, Kecamatan Kawaru. Rahasia sukses Pak Jaja janten santri anu luar biasa sapertos kieu manawi tiasa diserkeun. Mungkin salah satunya adalah kesabaran dan tetap tawakal serta tetap rendah hati di hadapan semua orang. Hebat luar biasa. Sabar, tawakal, rendah hati. Wah, jero Pak Jaja, atur nuhun Pak Jaja. Mangga sareng sabar. Resep pangresa Pak Jaja hiji sabar, kadua katilu alhamdulillah sukses Pak Jaja. Hatur nuhun Pak Jaja. Kahijinya di zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam naon namina? Supah. Di zaman Bani Umayyah, di zaman salajengna di zaman Abbasiyah namina teh Baitul Hikmah. Fase berikutna aya saatos Bani Abbasiyah teh aya namina Nidomiyah. Upami Umayyah mah di Damaskus, Abbasiyah mah di mana cobi? Di Bagdadnya. Teras aya deui namina Nidomiyah. Naon anu katilu? Naon anu katilu? Nidomiyah. Nidomiyah mah ieu guru-guruna kiai-kiaina luar biasa. Salah sawiosna aya Imam Al-Ghazali. Saha namina? Ta eta Nidomiyah. Madrasah Nidomiyah eta hebat. Akhirna lami kalamian aya deui saatos tidinya wali songo anu luar biasa. Namina anu pertama ngadakwahkeun Islam di Indonesia, wali songo teh namina Sunan Gresik. Saha namina?
Sunan Gresik teh ngawitan ngadamel tempat namina pondok pesantren. Pesantren teh jadi ingin membangun sufah ala Indonesia. Pesantren itu dari kata pesantrian. Santri itu saur para ulama aya nu mengatakan dari kata castri, hartosna anu nuturkeun guru. Tempat tinggalna dinamian pondok. Ari pondok teh tina bahasa Arab nyaeta lapan punduk. Ari punduk teh tempat tinggal sementara. Selanjutnya setelah Sunan Gresik ada Sunan Ampel. Siapa? Sunan Ampel itu ada yang mempelopori namanya Ngapsahi. Apa namanya? Ngapsahi itu ngalogat menggunakan Jawa Pegon. Dina kertas anu warnana kuning, kunaon warna kuning margi dina kondisi panas sehingga upami lamun dina wengi teu aya lampu cara urang serab warnana dioncoran matak warnana kuning. Namina kitab kuning. Naon namina? Ya. Manawi kumaha teraskeun? Ya. Kariat keneh hujan. Kiat hujan. Semangat. Siap hujan. Siap tidak lari. Siap. Yang terdepan siap. Sok. Tapi dapat hujan hawa atasnya. Wios. Nah. Oh. Yuk kita lanjutkan. Tapi sebelumnya kita kondisikan dulu. Manawi panitia badai kumaha? Kiat di dia. Ma. Ya, kita lanjutkan. Pada waktu itu akhirnya dibangunlah pesantren-pesantren yang luar biasa. Tradisi pesantren itu paling tidak pesantren itu, silakan ikuti Bapak. Pesantren itu tempat di mana tumbuh dan berkembang bersama masyarakat. Maka sifat pesantren itu selain tapakuh fiddin, selain pesantren sebagai tempat memperdalam agama, pesantren pula adalah tempat di mana terwujudnya kepedulian terhadap masyarakat. Silakan. Satu, fungsi pesantren. Satu, fungsi taklim. Dua, fungsi ijtimaiyah. Fungsi pesantren itu fungsi mendidik, fungsi mengajar. Kemudian fungsi ijtimaiyah, fungsi sosial kemasyarakatan. Sangat peduli terhadap nasib masyarakat. Termasuk tatkala bangsa kita dijajah. Pesantren tidak tinggal diam membentengi pesantren saja untuk terlindungnya santri, tapi pesantren pun turun langsung mempertahankan NK, mempertahankan kemerdekaan. Salah satu ulama besar yang sangat kita hormati adalah ulama yang bernama Kiai Haji Muhammad Hasyim Asy'ari. Siapa namanya?
Kiai Haji Muhammad Hasyim Asy'ari itu lahirnya di Jombang. Beliau itu pertama kali berangkat ke Arab, ngaji pertama kali itu di usia 22 sampai 23 tahun. Beliau itu ngaji dulu ke Arab selama 7 bulan. Berapa lama? 7 bulan. Lalu sesudah 7 bulan beliau itu pada waktu itu pulang lagi ke Indonesia, berangkat lagi ke Arab di usia 23 tahunan. Mesantren di Arab itu 6 tahun. Berapa tahun? Berapa tahun? Beliau di Arab itu, beliau adalah orang yang hafal 6 kitab hadis sahih. Yang pertama penguasaannya pada Sahih Bukhari, silakan. Sahih Muslim, Sunan At-Tirmidzi, Sunan Ibni Majah, Sunan Abi Daud, Sunan An-Nasai. Beliau itu punya hafalan yang sangat kuat seperti itu. Sampai apa yang terjadi, beliau itu di usia yang sangat muda mengajar di Masjidil Haram. Ada kitab, kalau kita baca, kita sering tadi ada luar biasa, Al-Allamah, silakan baca. Muhammad Hasyim Asy'ari Wadi'u Libnati Istiqlali Indonesia. Al-Allamah Muhammad Hasyim Asy'ari, peletak pondasi kemerdekaan Indonesia, disusun oleh Sayyid Muhammad Asad Syahab, diterbitkan di Darus Sodik Beirut, Libanon. Atas ka Libanon teh acan. Atas ka Beirut teh acan. Oh, sekene nu atas ngalamun, nu acan ngalamun. So, kata-katanya dalam kitab itu ikuti. Tawalla at-tadrisa patrotan kosirotan fil harami. Beliau mengajar di dalam waktu yang singkat di Masjidil Haram. Cung nu terang saha murid Hadratus Syekh Hasyim Asy'ari tatkala waktu beliau mengajar di Masjidil Haram. Yang pertama ikuti Syekh Sa'dullah Al-Maimani. Dua, Syekh Umar Hamdan. Syekh Umar Hamdan, ahli hadis di Mekah. Beliau itu muridnya, sehingga pada waktu itu beliau mendapatkan gelar Hadratus Syekh. Apa gelarnya? Hadratus Syekh itu kalau di kita hadro itu maknanya lakobun syarif. Jadi lamun Hadratus Syekh teh di urang mah panginten semacam guru besar na pasantren. Guru besar, kiainya kiai yang luar biasa. Beliau ini ulama Indonesia, keilmuannya mendalam, menyusun kitab-kitab. Ikuti Bapak ya. Kitab-kitab karya Hadratus Syekh Kiai Haji Muhammad Hasyim Asy'ari. Jumlahnya kurang lebih 17 kitab. Di antaranya kitab Risalah Ahli Sunnah wal Jamaah, Adabul Alimi wal Muta'allimi. Itu jasanya kitab beliau dikumpulkan dalam kitab Irsyadus Sari, kitab yang sangat hebat tentang itu. Beliau datang ke Indonesia tidak membawa apapun kecuali membawa gerakan ilmu.
Beliau itu berupaya membuat kemerdekaan itu dimulai dengan gerakan ilmu. Sebagaimana yang tadi saya sampaikan bahwa peradaban ilmu adalah peradaban untuk mencapai kemerdekaan. Ilmu adalah kunci, maka beliau membangun satu organisasi jamiah namanya Nahdlatul Ulama. Kebangkitan orang-orang yang berilmu. Jasa beliau satu, kita hari ini bisa tahu wujud Kidam Bako, salah satunya jasanya Kiai Haji Muhammad Hasyim Asy'ari. Coba kita ikuti Bapak. Peletak batu pertama ilmu tauhid, Abu Hasan Al Asy'ari dan Abu Mansur Al Maturidi. Coba hafal wujud Kidam Bako? Coba bacakan. Coba ikuti Bapak ya. Abu Hasan Al Asy'ari. Yang keras. Abu Hasan Al Asy'ari punya murid namanya Abu Abdillah Al Bahili. Abu Abdillah Al Bahili punya murid namanya Abu Bakar Al-Bakilani. Abu Bakar Al-Bakilani punya murid namanya Imam Haromain. Imam Haromain punya murid namanya Imam Al-Ghazali. Imam Al-Ghazali punya murid namanya Imam Asy-Syihristani. Imam Asy-Syihristani punya murid namanya Imam Ar-Razi. Imam Ar-Razi punya murid namanya Imam Al-Izzi. Imam Al-Izzi punya murid namanya Imam As-Sanusi. Imam As-Sanusi punya murid namanya Imam Al-Bajuri. Nah yang nyusun Sarah Johar Tauhid. Imam Al-Bajuri punya murid namanya Imam Ad-Dasuki. Imam Ad-Dasuki punya murid namanya Sayyid Ahmad Zaini Dahlan. Punya murid namanya Imam Nawawi Al-Bantani. Penyusun Sarah Tijan. Beliau punya murid namanya Syekh Mahfud At-Tirmasi. Punya murid namanya Hadratus Syekh Kiai Haji Muhammad Hasyim Asy'ari. Tersebar ka urang ta melalui wasilahna NU wujud Kidam Bako, jasa ulama luar biasa. Hiji deui, ayeuna urang terang pikih prak-prakanananya di pasantren. Pelajaran naon sok nu dianggo pikina? Tak sapinah, terus sulam, takrib. Naon deui? Nya aya nu patul muin, i'anatut thalibin,
Hoyong terang sanadna. Hoyong terang sanadna. Ikuti Bapak, sok. Imam As-Syafi'i. Tuturkeun mudah-mudahan kenging pahala. Urang ke urang patihan. Imam As-Syafi'i. Pikihna dina kitab Al-Um. Kitab Al-Um diringkes ku Imam Al-Muzani. Lahirlah kitab namina Mukhtasar Al-Muzani. Mukhtasar Al-Muzani diringkes deui intisarina ku Imam Haromain dina kitab siap Nihayatul Matlabi Fi Dirasatil Madhabi. Nihayatul Matlabi diringkes ku Imam Al-Ghazali dina kitab Al-Basit. Al-Basit diringkes janten kitab Al-Wasit. Al-Wasit diringkes janten kitab Al-Wajid. Imam Al-Ghazali ngadamel deui kitab fikihna namina Al-Khulasoh. Kitab Al-Ghazali namina Al-Wajiz diringkes ku Imam Ar-Rafi'i. Lahirlah kitab Al-Ajiz atanapi disibat oge Fathul Ajiz. Imam Rafi'i ngadamel kitab fikih deui namina kitab Al-Muharrar. Kitab Imam Rafi'i anu namina Al-Ajiz diringkes ku Imam Nawawi. Lahirlah hiji kitab namina Raudhatut Thalibin. Raudhatut Thalibin dipasihan penjelasan ku Imam As-Suyuti dina kitab namina Al-Azharul Ghaddah. Imam Nawawi anjeunana ngaringkes kitab Muharrar dina kitab namina Minhajut Thalibin. Minhajut Thalibin lajeng diringkas ku Imam Al-Ansori. Lahirlah kitab Manhajut Tulab. Kitab Manhajut Tulab disarahan ku Imam Al-Ansori namina kitab Fathul Wahhab. Kitab Fathul Wahhab anu ditulis ku Imam Al-Ansori intisarina dilajengkeun ku muridna namina Imam Al-Qasimi. Lahirlah kitab Fathul Qorib Syarah Takrib. Lajeng Imam Al-Ansori gaduh murid namina Imam Al-Haytami nyarahan Minhajut Thalibin karya An-Nawawi. Lahirlah kitab Tuhfatul Muhtaj. Tuhfatul Muhtaj intisarina diringkas ku dua ulama. Hiji Imam Al-Malibari. Lahirlah kitab
Qurratul Ain. Oh sih, Qurratul Ain disarahan kahiji ku Imam Al-Malibari, lahirlah Fathul Muin. Kedua disarahan Imam Nawawi, lahirlah kitab Nihayatul Jaini. Sajabi eta Imam Nawawi Al-Bantani ngadamel kitab Sarah Sapinah, Sarah Sulam, tah eta nyambung teh. Lajengkeun Imam Al-Malibari anu ngagaduhan kitab Fathul Muin, penjelasanana dilajengkeun ku Sayyid Abi Bakar, lahirlah kitab I'anatul Thalibin. Kitab I'anatul Thalibin diringkes ku Syekh Mahfud At-Tirmasi, lahirlah kitab Hasyiah At-Turmusi. Gaduh murid Hadratus Syekh Kiai Haji Muhammad Hasyim Asy'ari. Al-Fatihah. Nah, beliau itu Kiai Haji Muhammad Hasyim Asy'ari itu punya dua hal yang luar biasa. Sok, beliau silakan. Punya sifat yang luar biasa. Satu, tafaqquh fiddini. Dua, an-nadru ilal ummati bi'ainir rahmati. Punya kedalaman ilmu, memandang umat dengan pandangan kasih sayang. Maka tatkala bangsa ini terjajah, pada waktu itu lahirlah semangat yang luar biasa, yaitu pertama beliau menumbuhkan cinta kepada tanah air. Cinta kepada tanah air itu hubbul watan minal iman. Cinta kepada tanah air bagian dari iman kita kepada qada dan qadar Allah. Mencintai tanah air, mencintai tempat sujud kita. Tempat sujud kita NKRI, tempat sujud kita dicintai karena Allah menempatkan kita di NKRI. Hubbul watan minal iman. Ya lal watan, ya lal watan. Hubbul watan minal wala takum inadu alal watan. Kullu maya bika yauman qami yalqai mama. Para santri, itu level nasional. Bapak terakhir, betapa kemerdekaan itu anugerah Allah. Kemerdekaan ini adalah anugerah Allah yang mesti kita jaga dan kita pertahankan. Tidak oleh kita siapa lagi. Dan cara kita untuk mempertahankan kemerdekaan adalah dengan menggali ilmu sedalam-dalamnya. Karena ilmu adalah panduan langkah. Ilmu yang jernih dari nafsu adalah tujuan. Melalui pendalaman kita terhadap Al-Quran, As-Sunnah dan kitab-kitab para ulama, mari kita pertahankan kemerdekaan NKRI. Mari kita bangun tahun baru Islam dengan semangat untuk lebih baik. Manjada wajada, manjada, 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 dan Sukahidenglah tempat perjuangan kita, tempat kita untuk menjadi lebih baik.
Mudah-mudahan pesantren kita menjadi pesantren yang jauh lebih maju. Mudah-mudahan keluarga pesantren semuanya yang mendidik kita diberikan kesehatan oleh Allah Subhanahu wa taala sehingga kita mampu untuk memerdekakan diri dari belenggu nafsu dan akhirnya negara kita menjadi baldatun thayyibatun rabbun ghafur. Mudah-mudahan ada manfaatnya. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.